Maiporas sa labod Kapampangan. Iting kaya katamong kaduandalan, aduang pulot siyam, apaman yubok. Pag-upisan ko na eh. Yung munisipyo ni San Fernando, chuy kayang katapat na rin pisamba na nakano, yung katapat, tegalugan niya yan. Kayo, si dali kalotik yan, bahain kaya na, ano, bahain. E tayo balo yung kayang Kapampangan. Ay ni taga ng makarigine, patsi tayo balo yung mas manayo ng katulad kayang Kapampangan. Inga manong bagoong. Pakiyatid mo niya mo yung wali mo kayang eskwela, anak ano. Atin, ano ita? Yung SMP, chuy kayang bandang bukana na ning Lagundi, anak ano. Bukana, baluyin katulad na niyan kayong Kapampangan. Yung nga manong bagamat, katagalog na yung bagamat ale. Sulat yung katulad na kayong Kapampangan kayong comment section eh. Pero yung tutuki, tune ka rin posters tamo yun eh. Dapat wala mo layo pa ka rin katamong pamanyubok. Yung nga manong kaso, panikendran naman ni ka rin kaya na ka eh. Pukeng ka rin comments kayong Facebook. Kaso ara. At yung taulindili, kababanggit mga nyaman na pamangan na ano. Di tanamo, baluyin na. Patse Kapampangan tamo, di pa nga Pampangan tamo. Din kaya katamo nga anak, din kaya katamo nga pu. Tala pa nagalugan, pangapampanganan tala. Dakala salamat, Luid, tamongan.